Thama thil thleng mak lor khom kumsa ka zakwa somnga pani kumkhan len chim rama sertlang ram nei tumin bu sengin ram an riak hloma an bu kha tlang dunga in naite te in anin tlara chutariak ve papakhat chu tlaya ei ronga bolla in papakhat hi aron dak zawa akal le tamaya ani chuan awa enjui ngal wata ma se tuma mu tu reng an om lova ti chuan chowa chum solak lo lai tak chuan mi pakhat chu aron dak le a ronda pa chuan ala om chu ka ti ka om ve du to ve nen aron ti tamaya amala chu mu zui tura om box si lova a hlau talu tuka a cho chum sobor bor lai chu a choi loka bakle na tlan chia in an bul then oma alu pui ta ani kami hriat chian tak pakhat po ama in rama ariak dona tlai ban huna a han ban meu chuan nia tla don roi to a man mo takin zanria me tur thlam thlangami mai an asika chutia si lai chuan thlam lu ka tangin mi pakhat hian e kha mai ani sikhnal ani mo aron ti a han hoi chowa thlam lu ka mi pakhat ding reng a han bua a thian pa nia anga ya enpo en chiang lo le enpo en rei loin o karon chodone atia chumi nu lok chuan a siknga tabok nen thlawlama chuan a chhozui ta ngala thlama han thleng chho chu tuma reng a hmuta ha lova ti chuan khosakan rel rongan bol zo kha khuwa thim zui chu ani tamaya chutia han thim ta ka chuan thlam chaklama engemoni hi aria a chuaka a hmenin a han chuna a chun lo na lam thlam phen lama aria chutiang zel chuan a chun lo na lam zela a rikwal ta zel sia mak atital tuka ram huai lam nia angai ta hiala nuama tilova la deuh hleka midang riak a fin taringot mayani chim lama kami hriat chian tak nula pakhat ramtei po an kho then oma mi pasal anaya an khuwa chuan zau khata ram an riak hloma an nu pa po chu an riak ve a zan khat chu a pasal chuan engemaw poimo ti turin a thian te thlam lama a kalsan dai maya chumi hlan chuan ani chuan thlama bati eng hnuaya lekhabu a chiara thlam kongka le nam thlak a honga chutia lekhabu a chiar mal lai chuan ron leng tur om niom tak thom hi aria ani chuan lekhabu ala chia renga nakina chuan thlam nam thlak chu aron rabri tranta a soidan chuan aron kalri chhoru ruapa ati chutia ron lu tum niom taka omta chu thlam kong khar lam aventa atum lo lutuk a hmutatlat mai a ma thani khat emokal ta an mani khuwa a pasal te khuwa ni lo an mani khuwa thito a mi hriat chian em mai chu aron dak tatlat mai a mana soidan chuan kongka mai khat vekin aron dak tamaya ati a hlauviu ni turani a thidang hala a har chuale meu chuan damdo ina an no boi somu mup to ani lo wangin lungphu cholin a thi thelani kapute chung kwa po mualzen an ti bul ki kodrama lo an neya chu mun chu a hlat ma wangin an riangat ngat thina an lo bula hian si a oma chu si chuan makna tak anaya si tui chu amom tlat maya a hminga po si thau an timaya atlenur nuar thin ani ome si hi manlai ta to mizo patin an lo hlau em thin huaile enkol tu engemo oma an ngai ani a soitur ting chuan sia engemo thil mak thleng hi alo om ve zau thin renga sia om wang chunge ni helai kapute riana vela po hian thil mak a thleng tatlat maya zan khat chu an chak loka thlam nei an ritlang wal chu an thlama aron lenga zana hotur chu namen lawa hlona in aman tatlat maya an thlam lama ama in a hongam ngang lova kapu chuan a han thla chho taringot mayani han ngai mai chuan a ho viawin a ngai thei mai theya ma se a hlodan em chu a mak khop mai an ti chumi nu hun danga po an riaka
tlai fe ho to riak lo tura lang tur te ho rem to huna kapu nupuin afanu te pani hne na e khi kan ri te po an riak don ni khi a thenin bu te an denga bu te an thleya han kalula an thing pui fe han tham sak te u thing pui fe kan lo nei lo ni hi atia chuti lai chuan an ri te chuan nu ber soyang chuan bu te an dengin a thenin an thrap ni hian an hmuwa afanu nula te chuan thlam an han thlen chuan an thenom te chu an lo om ho si lova an thlam kong ka po alo in kal thapa makan ti deuh ang reng khop maya a chan chu an thil ti lai da fel na man le in seng hoi na man a om tlat lo ani an thenom te chu om lo ma se thlam chu hongin an lut ta thowa an thing pui fe le chi te an tham thena an chuak le ta a chuti an chuk chu an luka an thlen chuan an thenom te thlam lama chuan an han hoi chho le a thlam kota mi pathumina lungrual le uluk taka bu thapa in soi lei ang hi an han mule ta tho si ani makan ti in angai na po an hrelo then khat chuan an lo bula si thau an ti huai na tho ani thayangem ani thei mayang a ti in an zel din zui ani senram nei kumpo in chung khat chu rian tuma an pia mol chu papakhatin anei ve boka in rian ni boka iriak tlang umiang ti in anin thurwal ta a ti chuan mani thlamariak turin anin buat saya tlai lam rong bol hun to don lang an horem to tia chuan chung koriak tur zok te hmuwa chuan mi pakhat an hmel hriat ni nge an ngai palian ve tak chu lo lama tangin arun kal thata tul maya ngoi rengin an vaw lama alut zui ta a an chung kwa chuan an ngai a thalovin an thina thong tlat maya an ngai a tha theinga lova ram huai lam ni in an ringa ni ang anin siam sok soka an ripa po chu hril to chung lovin atlain an hota dai mai ni an ripa kha chuan a hmu ve si lova ariak ta a nuwa thilom ziate a hriat nuwa an soi chhuale chuan engma chu ka tok lo na in khamizan kha chuan mak tak main kamu hil thei reng lo ti in a soi man deuh to po pukap kunga an ti chu avai jin ho satina mun ronte phei ti vel thlama a thian te nen an riaka ani chuan thlam chung a chang ve lowa chu wang chuan thlam nam thlak hongin chuta chuan a riaka amuwa zanlaya chuan aridop maya enge omzia tia a thian te an hara an hanzo chuan palian pui hiarun luta min choi kang vo a mi thau dotani atita mak an ti khop mai tuirial kama thlamaria tumpa thilton po amak khop mai ama hi ram hnuaingam ve tak ram huai lam po lau em lo ani ome chu wang chuan mania ram han ria vel po a ching viawa ariak reng thin voi khat chu ama in tuirial lama ariak tona ari atur thlam chak deuh tak leile ta chuan ram riak ve dang an oma aria lu zana chuan zanria a han ei kham chu meilum aya chutia meilum ai lai chuan tuirial luya kal ni om tak nulat langwal lim taka run nui chhowar war le an tong rinok a hria a thlam bul naya an non rik chhoze la wangin ani chuan alo awa e thian te u thingpui ten indu lom ni lo choro u meilum te run ai ro u atia anni po chu a thlama chuan an ron luta meilum chuan han ai tlang ta a ma se chumi te mel chu a hmu thei tlat lo maya a thim lam an chu zela inga tinge in melin thup tlata ati point chuwe kha e an ti chuang lo an mai chu hmu thei lo zongin an thup tlata akil lama an hoi tu renga nakina phei chuan thlama amut na tur nampuk ate pe na chuan nula le tlangwa chu vakho saktum angalang hian an phei ringot maya ani chuan min va han za lo em vemole ti pa in ava haw do na ma se ava en ngel po in an mel amu thei reng lo maya han chem en luingat po in an mel amu thei chung lawa angai thata lova chu chen am ho si mel mu thei der lo chu mak ati in angai thalawa a lau tatlat maya ti chuan atan chiat sana chak de takariak ve te kha a han fin taringot mayani
a han fin te hne na thilom zia a han soi chuan an lo oi lo dewa anin in oi lo chuan zufia ila ma ni chun kangam lova a hu ho chuan kangamania atia ma se oi de uro oi lo de urovin an oma an zufia puingam ta chuang hlei lo ani ama hre chiang tu te chuan ani me wina lo chu a lo om viewani ang an ti ani kho pakhata po chungko pakhat hi an lowa an fea an tunu pakhat an hruai ve boka chuna chote an fak zo nu chuan bung turin an kal le a an tunu chu thlama an lo om tira thlama tang chuan an bun na chu alang phalo deuh hleka chutia thlama ama chawa an tunu a om lai chuan fe ve zinga mi pakhat apate ang chia chia thlam pia loka wawlam panakal a buwa ani chuan awa auta a pate khongai kal don awatia chu pa chu arun hoile chuan apate a ozong alo ni lova a mai te chu alang chin zong chu alo dum vek maya amit po chu awar pup boka chutia run hoi zok nu chuan an tunu hlaulu tuk chuan a en ngam lova a hoi son nga la a nuwa wa hoile chuan alo om to lova wa alut ni in a ringani tlaya an bung an run ban chho chuan an tunu chuan a pate ni chin khan in thiar turin wawlama i phayem a han ti chuan ani chuan arun chhomi alo thuin a chang sia nangmang chia solaya pheisok ka hmuwa ma se arun hoi phei chuan a hmaya dum veka ti thu a soita ami mu hi apate ang chia khani apate anga changin ram huai arunin lar nge ni anga enge ni yang ti hriat thiam har khop mai he thil mutu no pang hi a thil mo tanga reilu tuklawa athia ami mu po hi tuna chuan aboral to bok ole tun tumatan chuan kan lo du tok le ri photanga hun hrana thungai nom tak tak bengwar thak tak tak ronti chua zel ani dona ilongai chang non nia ka thu chiarte min lo ngai thak sakawangin inchunga kalome